Mayad nga adlaw kaninyo tanan. Mahimo ta ka ice candy, hay daw perte kainit kadya. Kon magustuhan nyo ang akun nga vlog nga dya, palihog ko lang, subscribe kag i-like kag i-share, Cine TV. Salamat kaninyong tanan. Umpisahan run natun. Mango flavor dya akun nga, ano, gamay, pangkonsumo lang man. So, sambilog lang condense, sambilog evap, tatlo ka mangga, cornstarch, asukal, kag ang gin-try ko kon may fresh milk, kag ang darwa ka lata nga tubig akun ginbutang. Kabay nga nami dya kar-on ang kagwaan na kadya. Lagaun natun ka 10 minutes ang cornstarch para nga nami. Tapos, paramigun natun dya kang hasta magabii before maturog, amo run pag-ano, paghalo ka mangga, kon ramig run gid dyang gatas. Kag putson, butang sa freezer. Tama siguro dyang karapuyot na kadya, duro run kay cornstarch ang butang ko, wara mag-ano, indi nami yata tong Meadow nga cornstarch ang butang ko kadya. Babawon ta. Indi ta lang pagtakpan hay basi maano. Dyan lang ta anay butang. Kay i-ano natun dya, i-blend natun ang mangga nga dya. Okay. I-blend na natun dyang mangga nga dya. Mutos na kita ka ice candy natun nga dya. Hay mabahaw run. Kita kang ano kadya. 14 kag tunga. Sa amo kaya karagkul nga ice candy wrapper. Ang size 2. Wara ti gagmay. So, pangkonsumo lang. Ibutang na natun sa ref. Ay, sa freezer gali. Kag maman-an natun dya kon namit man dya atun ginhimo nga dya. Dya run ang atun ice candy. Wara pa tana iba maano. Maano gani dya. Mabilog. Tan-awan ta bi. Nami ba dya o ano. Basi icy siya. Tan-awon ta kon bukut icy. Smooth. Namit. Mango ice candy. Ibutang ko ang ingredients kon gusto nyo. Nami man siya. Hindi siya icy. Smooth siya. Okay. Thank you very much for watching. Kon nagustuhan nyo dya, like nyo kag subscribe Seni TV. Thank you.